K15! Vojna isto nema veze što je na šalem tukaj reći. Muzika nema boja. Slušaj, će li si gazda tu? Gdje su barber? Što si? Dečko, barber, šakir, gledaš neka su gosti točan. Da ostane ta cesta da mu kažeš ti na gazda va muzika. Pa vije nema pojma od svirenja, što je ovo? Ti prestani da sediš tamo, na kogo ti rak ti to... Torko. Poleka beke padneš, aj ovdje su. Ti ne me pipaj mene, da se padne. Kaj se začuka voku? Ti nemaš sve veze, prekini, budala. Nema pojma od muzike. Daj mu še jedna. Dečko, aj dosta ti je, ne toči me više kamer pija si. Hajde ovdje si, za tebe više nema pijačka. Čače tak je ti ja zeva. Nema pijačka za tebe više. Ne se pravi tako, mora se sokršati toga, se će napraviti. Što kesno, nema za tebe pijenje više. Druže, molim tako sakaš i tebe, di se... Hajde, molim te za tebe, nema pijenja više, hajde ovdje si tamo. Druže, daj iznesi go, molim te. Zako zemam da se vrudi bapa mena. Više bapneš ti, taka se bapilja misliš. Ja kao tebe su gi ispratil, oke bi bapne. Abe, ti što da to... Ti bapno mena. Molim, što ima veze, pa mi se moćam što? Zašto moćam tuga, za da se napravim mjesto čovjek mu kafana da papna mena? Ali kaj ima kafana, kaži mi ti mene? Ne znam kaj. Ovo je kafana, be, ja znam, be. Ti mene si mi kažiš. Dečki, daj jedna čaška stakao da se napijemo, molim te. Abe ti kažem ja ti da pijani lica ne točim alkohol. Hajde ovdje si od tuka što? Koji ti me? Ave ovdje od tuka ne nema pijenje. Da me vidim... Koji si me ti mene? Koji si ti mene? Ovdje od tuka je nešto... Čega? Hoće ga ubio me? Kako me ovako ide? Da pijani lica ne točim alkohol. Što se? Evo teška ravate ova ugostiteljstvo. Čo? Ovo meni će me brkam, ovo meni me brkam, ja nemam pa naučaj smise koje leve. Mora da ima tuka nekada kafana. Kaj ima kafana? Mora... Samo jedna za laku noć. Ugostiteljstvo je teška rabata, ugostiteljstvo i turizam ti se najteške jede. Ova da ga napriš ti. Znaš koliko trening ima? Ovaka da crtiš flašata i da ali nema. Evo, pa pakuj. Što? Jedna da mi daviš. A me dobro me, dečko, ti rekao ja da pijani lica ne točim alkohol. Ajde, što je? Ti što me, ti tu. Ajde, ovdje tamo. A be, vije koliko kafani, u sita kafani, on rabota me vidi. Zona Subraga. Gdje zona Subraka, be, zona Zamfirova, do prezime ne možeš da zapamtiš tu kad sakaš da alkohol da rabotiš. K15!